Iliyonse. Muvi wa chilungamo wafika, wafika, wafika. Kusintha kaganizidwe. Muvi wa chilungamo wafika, wafika, wafika. Tisinthe kaganizidwe. Malawi dziko lolemera, tachiliyonse m'dzikomo, mapiri, migodi, nyanja, mitsinje. Komana ngati Makolo athu amene timati ndiye atate ndi amayi amene anamanga dziko lathuli pachiyambipo samagona. Amene anali m'Malawi muno samagona, kunali misonkhano usiku ndi usana. Amene anali maiko akunja kunali kuyankhula usiku ndi usana, kumakomana m'malo osayenera kukomanirana, kumakamba za tsogolo la dziko la Malawi. Chifukwa cha ntchito imeneyo imene anachita makolo athuyo, ntchito imene anachita makolo athu mkati muno nkhale kunja, idatipatsa ufulu umene lero tonsefe timayankhula kuti ndife Amalawi, chifukwa nthawiyo tinali Nyasaland. Izi ndikuyankhula chifukwa pamene anthu ena mdziko muno adzakhale chete kungoyang'anira dziko likuyenda mmene likuyenderamo, ndiye kuti tsogolo kulibe. Koma ngati ena a iwo alephera kumagona, adzilephera kukhala ndi ufulu mumtimamo, kumaona kuti dziko silikuyenda bwino nkumayankhula, amenewo ndiye makolo amawa amene akulikonzera dzikoli kutsogola bwino. Ifeyo sitifuna kutipasa dzina limenelo, koma timangolephera kugonako, timangolephera kukhala mwamtendere tikamaona kuti dzikoli likupendeka, tikamaona kuti dzikoli likutsetserekera kuphompho, kuonena kuti kukhoza kudzachitika zosokonekera za mpungwepungwe komanso za chimpwirikiti kutsogolo. Nchifukwa chake timabwera pano pafupi pafupi zikamachitika kuti zagwa. Mukationa pano mudziwe kuti pali china chimene chachitika, ndiye kuti tifuna tiyankhule za dziko lathu. Iyi ndi nkhani imene ndimafuna ndiyankhule poyambirira. Tichite mwa mwambo wathu monga Amalawi. Monire, monire kumpoto, mwatandala uli, muli uli, mwe uli, mwachoma bwanji pakati, muli bwanji, mwaswera bwanji? Tusindire uli kummawa, tusolere uli. Moni, moni chigawo chakumwera, ku chigawo chakumwera komweko titere kuti mwadokera tani, komanso chigawo chakumwera komweko titere kuti mosaliwa. Amalawi anzathu amene muli mayiko akunja, tikupatsani moni ziyankhulo zakumenekozo, chifukwa Africa iposakhalitsa akhala mmodzi. Ngakhale azungu atalimba mwamtundu bwanji, kungade maka kumadzayera tsiku lina Africa uno adzakhala dziko limodzi. Ndiye tiyenera kumanyadira ziyankhulo zimene tikuyankhula muno mu Africa, dziko lililonse. Kaino amene mumayiko akunja kwa Africa, nanunso mudziphunzira kumeneko, koma ngati Africa tiyenera kukhala banja limodzi. Ife achipani cha Muvi Chilungamo, monga ndinakambira mbuyomu, ndimene timakambira mbuyomu kuti sitidangopanga izi kungofuna kupanga dzina kapena kungoonjezera manambala, ayi, koma tidachita chifukwa timamva njala, timamva ludzu yoti dziko likamapendeka timaona kuti sizanzeru, chifukwa dziko ililo timaliona ndithu kuti ndilolemera. Dziko ili timaliona kuti likhoza kukhala lochita bwino, dziko timaliona kuti likhoza kukhala lolemera ndithu, koma chifukwa choti tikuona kuti likulephereka chifukwa cha ntchito za manja anthu ena, nchifukwa chake mtima umatigunda, timapezeka malo ano. Amalawi, lero ndakubweretsera nkhani zitatu. Nkhani yoyamba ndiye budget imene yaperekedwa ku parliament ndi boma la Tonse Alliance. Nkhani yachiwiri ndiye mpungwepungwe, uchigawenga, chimpwirikiti chachitika mu Lilongwe masiku 2 apitawo, kuti Amalawi anzathu lero ali mzipatala osachepera 27. Chachitatu ndiye chikalata chimene abusa, azibusa, mabishopu a church alemba, chimene alengeze kapena chimene alalikira lero m'matchalichi monse dziko lonse la Malawi. Zinthu zitatu zimenezi zimene ife zatibweretsa ngati amuvi. Ndipo ife podziwa kuti tikumamuona Malawiyo ndi tsogolo ndi masomphenya kuti Malawi akhoza kukhala wamtendere, Malawi akhoza kukhala kugwirana manja, Malawi akhoza kukhala mmodzi mosayang'ana kuti ndi uyu wachigawo chanji, wa mtundu wanji, timakhala tili pano tikumayankhulabe kuti komatu izi tiziziyang'ana. Ndiye lero ndimafuna kuti mukhulupirire kuti zimene timayankhula panozi ena a inu mumaziona zopanda ntchito, koma lero muvomereza kuti masomphenya anthu awa amatha kuonadi kuti zinthu zidzatere. Chitsanzo, ndingokutsinani khutu pa nkhani ya budget. Pamene anduna a Chithyola Banda amapereka ndondomeko ya chuma ya chaka chino ndi chaka chamawa, adafotokoza kuti ngongole imene dziko lathu, imene ife Amalawi ife tikukongola, kulikongola dziko la maiko akunja kapena mabanki amumulo kapena makampani am'Malawi muno, ngongoleyo tsopano yafika pa 9, I mean, pa 12.6 trillion kwacha. 12.6 trillion kwacha, 12 trillion and 6 billion kwacha, ngongole imene tikukongola ngati dziko. Ndiye 12 trillion, Amalawi, ndi ngongole yoti tidzabweza mwina zaka 15 kapena 20 kutsogoloko. Nthawi iyi a President Chakwera adzakhala kulibe, President amati abwere 2025 adzakhalanso atachoka. Ife Amalawi tili pa chipsinjobe chobereka chobweza ngongole imene. Mwina ife titamwalira, koma ana athu awa ndi zidzukulu tikubalawa ali pa vuto loti adzibweze ngongole imeneyi akukongola anthu amboma leroyi. Zimenezi nzimene zimatibweretsa pano kumva kuwawa kuti koma tidzikumba mainje, tidzikumba maenje, tidzitiyatsa ng'anjo zoti tiasiyire ana tikamamwalira. Funso limenelo limene latipangitsa kuti tikhale chipani, limene latipangitsa kuti tidziyankhula, limene latipangitsa kuti kuyambira kumbuyoko tidzimenyerabe ufulu wonena kuti Malawi yani akuchita bwino. Ndi Amalawi, Bambo Chithyola Banda apereka bajeti yawo ya chaka chino, chaka chamawa. Kuyang'ana bajetiyo, ikupita ni ikulabe. Chibwerere boma la Tonse yakhale kuonjezera mabajeti ache. Lero bajeti ikufika kaya kuti 4 kandi 5 trillion, koma chidwi chathu nchonena kuti pa bajeti aperekayo akuti 1.4 trillion ndalamazo mdziko muno mulibe, nzoti achite kukongola. Ndalama mdziko muno sitingazipeze zimenezo, koma achita kukongola maiko akunja. Ndiye mawuwa ndimafuna tatsate ngati nzika kuti akongola, pamene pakali pano ngongole yathu kale pomafika Disemba chaka chathachi, malinga ndi a Chithyola anena kuti pamene timafika Disemba, ngongole ya dziko lathu lino imene timatenga mai kukongola kwa anthu ena kuti dzithandize dziko muno ili pa 12 trillion point 6 billion. Ndiye kukuyeneranso kuti akongolenso 1.4 kuti budget ayilemba panoyi itheke. Chimenecho chimene chatibweretsa pano kuti tiyankhule. Ife ngati chipani sitikuona chanzeru chilichonse kuti tidzianamiza ana nyumba kuti ineyotu ana anga mudya bwino chaka chino, koma ndikukakongola nyumbako, ndikakumangirira ndikukongongole kuti niyo mudzakhala kubweza mbuyo muno chifukwa choti ana mufuna adye bwino lero. Si chanzeru. Chanzeru mmati, ana inu, tiye tikalime, timange tikalime chimanga kapena chinangwa. Ndiye pano patigona ndi njala, tidzagulitse chinangwacho. Ndiye pamenepo tsopano mudzidzatha kusangalala chifukwa ndalama zili m'nyumba muno. Boma la Tonse, funa ndikumbutseni Amalawi kuti mmene limalowa mboma chaka cha 2020, ngongole ya dziko lino ili pa 3 trillion ndi 16 billion kwacha. Oyankhula ena amati 3,16, 3.16 trillion kwacha, 3 trillion. Ndifuna mumvetse zimenezo. Chaka cha 2020, kungotha zaka 3, fa chinocho cha 4 akulowa chino, cha 4 alowa chino, mmene amadzalowa mchaka chino ali pa ngongole atatenga kale yokwana 9 trillion iwokha. Boma lokhala la Congress Party ndi zipani zina zimene akwatirana nazo, mmene atangulowa mboma mu zaka 3 akongola ndalama zokwana 9.44 trillion, zaka 4. Ndiye ndimafuna ndikuwuzeni izi: chipani cha Congress Party ndi zipani zinazo sizinali mboma zaka 26, kupatula cha UTM chifukwa a Chilima anali ku DPP. Ndiye paboma mbuyomo, kuyambira malemu Bingu wa Mutharika, Madam Joyce Banda, a President amene achoka ku DPP, Bambo Peter Mutharika, ngongole yawo yonse imene amakongola maboma atatu amenewo inafika pa 3.16 trillion kwacha. Maboma atatu, zaka zingati? Mai Joyce Banda zaka 2, bambo Peter Mutharika, andingoti ambira malemu Bingu wa Mutharika, malemu Bingu wa Mutharika kuyambira chaka 2006, pamene maiko akunja anatikhululukira kuti ibe ngongole, timayambira zero. Ndiye kuyambira chaka 2006 kudzafika 2010, ndingoti 12, imene malemu Bingu anamwalira, ndiye kuti pamapita zaka 6. Mai Joyce Banda akhala zaka 2, zaka 8. Bambo Peter Mutharika akhala zaka 6, ndiye kuti zakazo zonse 14. Ngongole imene maboma atatu wanakongola, 3.16 trillion. Ndikufuna tikhale pansi, tiganize. Ndiye tikagamaganize, tiyang'ane zikuchitika ku Lilongwe dzulo zachipwirikiti, ndiye tiyang'ane kalata imene alemba mabishopu ndi pano ndikunena pano, tipeze yankho kuti koma zoonadi anthu a Mulungu akuona masomphenya a mdima kutsogoloko. Anthu a Mulungu akutha kuonadi kuti tikupita ku dziko la Bagamoyo, osati ku malo a malonjezano iya, chifukwa sizingatheke kuti maboma atatu akhala zaka 14 koma anakongola 3.16 trillion. Boma limodzi lakhala zaka 3 zokha, lakongola 9 trillion point 44 billion. Ndi akadakongolabe chifukwa ali mboma panopa mpaka chaka chamawa. Ndiye kuti chaka cha mabajeti ino akongola bajeti isi ya 2025 to 2026, pakuti chisankho kuti chitika September, ndiye kuti adzakhalanso ndi budget mwezi ngati omwewo, ndiye kuti adzakongolanso. Pamene adzatuluka, ngati mukumbukira, tili pressure group, Muvi Wachilungamo pressure group, udanena kuti speed imene atenga bambo Chakwera ndi bambo Chilima mboma lawo ili, pamene adzatula pansi udindo adzakhala kuti ngongole yokha itafika 14 trillion. Ndiye mu zaka 3, tifuna timumvetse, alipo ena amene mumagayiridwa ndalama, mukupatsidwa ndalama kuti mudzinama, koma apapa tikungonena choonadi, mosayang'ana kuti tikudana ndi munthu wakuti, timakondana ndi ndani, koma kungoyang'ana ngati dziko, tipeza kuti zoonadi dziko likupita kuphombo. Pamene boma la Tonse Alliance motsogozedwa ndi bambo Chakwera lidzifika 2025, ngongole idzafika pa 14 trillion, pamene ife tidayankhula mu 2021, 2022, zikupherezera kuti zoonadi timayankhula zoona, chifukwa speed yake, kuthamanga kwake pamankhongoledwe, anathamanga kwambiri. Lero anthu ambiri dziko muno akukondwera, makamaka aphungu a nyumba mwanga. Kondwera kwawo nkoti ndalama zachitukuko za ma constituency bambo Chakwera anazika pa 100 million, lero akukondwera chifukwa azika pa 200 million kwacha. Budget yonse ikupita ndi ngati 4, ngati si 5 trillion. Mafuna ndikuzenizi, tikhoza kumasangalala tonse kuti iyi ndalama achulutsa pa budget, koma ndikuzani, ndikugwa kwa ndalamako, ndalama iyi ayikayi sikukwananso nkhale 1 trillion pa ndalama yeniyeni yamphamvu, yochepa. Sonezero 1 trillion imene pa ndalama yeniyeni kuti adzigula zinthu kuchokera kunja, kaya mankhwala, kaya za zomangamanga, kaya kupereka kulimbira za misewuzi, akamalipira m'madola, ndalama ilibe mphindu. Kusonyeza kuti mavuto satha, apitirirabe kukhalabe nthawi ndi nthawi. Zimenezo zimene mafuna Amalawi tiunguze, tikakhala kuti koma tikupita kutsogolo kapena tikubwerera mbuyo, kodi tikutsetsereka kapena tikukwera? Apa tikutsetsereka. Ndiye kwa iwo onse amene akunyadira, ndimafuna ndikukumbutseni 1990, 2008 ndi 9, ndingoti 1998 ndi 9, kumawandikira chakumu 2001, pamene boma la UDF lidali pa mpando, kudali kugawidwa ndalama, nkumadzamva kumapeto kuti ma 50 kwacha aja amangodinda okha, adalibe chithunzi, adalibe value, anali ngati mapepa alongodinda, bola anthu alandire. Chuma chinagwera pamenepo. Kukupita Tonse Alliance, kukupita boma la Congress Party nkomweko, chifukwa kutsogoloko adzidinda ndalama za mapepala chabe kuti zikwanitse zimene akunenazi, koma kunsika wa ndalama ndi chuma cha dzikoli kulibe chilichonse. Izi nzimene zikutiopsa ife ngati chipani. Pachifukwa ichi tidafuna tinene kuti bajeti yabwera iyi sichinthu, palibe choti tikondwere nayo kapena kunyadira, chifukwa yangobwera kudzati mmeta mpala tsitsi limene ali laling'onoli, kuti mmeta mpala kuti tikhalire tsopano adazi oti dzuwa likamenya tizimva kwawa, tikasinza chidebe tizimva kwawa. Bajeti iyi sithandiza chilichonse, ngakhale anthu ambiri tikunyadira. Mudziwe izi kuti pali zitukuko zambiri zimene aziyamba bambo Chakwera ndi zina zimene anazipeza zimene sizinathe. Misewu mulilongwe yangoyima, misewu kumpoto kwina imene yambika yangoyima, komanso misewu yambiri imene yaonongeka nthawi imene kunabwera namondwe wa Freddy, milatho yambiri, misewu yambiri ili imene inalili sidakonzeke, mmene yaonongekera ikali chonchobe. Zimene akonza nzokhazo zimene zofunikira, mitsempha imene kuti chuma chidzithamanga ndimene akonzakonza, komanso mothamanga, osati akonza mwantima onse, chifukwa ngati mvula itati ibwerenso, milatho imene ndi misewu imene ikokolokanso. Ndiye ndimafuna Amalawi tikhale pansi ngati nzika kuti kodi tikupita kutsogolo kapena iya? Imeneyo ndiye anthu amene kufa tiyankhe pa bajeti imene apereka anduna azachuma ku parliament. Ife sitikukondwera nayo, chifukwa bajeti mudzipereka moyenera kuti iyi bajeti ukagula katundu, tidziphika, tigulitse, ana athu nyumba muno adzipita kusewu kukagulitsa, kuti zokolola zakezo tidzabweze ngongole iyi komanso tikhale ufulu. Koma bajeti ayipereka apayi, kuti muyang'anitsitse, tiye tiwerenge 200 million imene ikupita m'matumba mwa MP lero. Zimene tiziyankhula kutsogoloku kuti ma constituency agawidwa, achepetsedwa, achulutsidwa, songeza kuti achepetsedwa, songeza kuti constituency imodzi mwina ayigawa katatu, ndiye constituency imene idzilandira 6 billion. Chitsanzo, ku constituency kwanga ine kumene ndimachokera, Blantyre West, kuli ma constituency atatu tsopano, ndiye kuti ma MP atatu adzilandira 200 million, 200 million, 200 million, ndiye kuti 600 million, constituency imene inali imodzi mbuyo. Malawi, tatiye tifunsane kuti kodi ma MP amene alipo 193 achitanji ma constituency mwathu ndi 100 million imene apatsidwa pakati pa budget imene pa boma limene? Midzimu misewube ili imene inalili mbuyo. Kwakhala kwathu no Blantyre West, mvula ikagwa magalimoto timasiya pachileka, tiyende pansi, chifukwa misewu ndiyoduka. Ndiye ngati zikuchitika m'Blantyre, kuli bwanji ku Khonjeni, ku Chikwawa, ku Malindi uko, ku Monkey Bay, Cape Maclear uko, ku Mchinji uko, kwa Santhe, mchintheche umu, kuhola uko, kuwenya, kusisya. Ndiye tisayankhule za Palikoma, chifukwa Palikoma pamakhala ngati si anthu akumalawi konko, timaniona ngati aku Mozambiki, poti malire awo ankati, ndiye timati awo ngauko. Zikachitika mwina ifo cha masitima, koma ndi anthu oti akuzunzika. Ndiye ndimaona ngati kuti tiyeni tidzuke tsopano Malawi, tisamagona, tizikhala ndi njala yoyang'ana dziko lathu monga mmene tilili ife amuvi, chifukwa ife sitikuyankhula chinchipani, tidayamba kuyankhula 1981 akamuzu ali moyo. Timayankhula nkumayankhula ndi mtima, nkumachita zinthu ayenge painiya ndiyo ayufu osadziwa, makolo ena kumachita kutibisa kuti uyaphedwa. Ndiye sitingasiye mpaka Malawiyo atadzawoloka Yorodani, mpaka Malawi atadzakhala dziko lokudalirika pa dziko lapansi pano. Ndiye bajeti iyi ife sitikuiona kuti njothandiza bwanji. Ikadakhala yoti bajeti akuti agula machini ngati boma oti adzikumba magolidi amene ali migodi imene ili mwathu muno, choyamba tikanena kuti kutha kwa zaka 2 tiyamba kugulitsa, ndiyo ndalama ija tibweza. Bajeti imene anganati agula matrakitale, apereka m'midzimu kuti anthu adzilima, asiye kulima mmakasu, imene chilili manifesto yathu ife, tikanena kuti zomveka, ndiye kuti Amalawi akolola kwambiri. Koma ndikuwuzanisa, pa bajeti imeneyitu pali mabajeti a fertilizer, pali mabajeti azitukuko ngati zimene tuna za Constituency Development Funds za ma MP, zimene zingosangalatsa aphunguwo, zimene zingosangalatsa ogwira ntchito bomawo, koma kumudzi uko, mma location umo, umphawi uli wokhodzokera. Chimenecho nchimene chikutikhudza ife. Ndiye pa bajeti, ngati tikuyankha ngati chipani, ife sitikusangalala nayo, chifukwa bajeti sidaphike zakudya zoti tidzadya mawa. Bajeti ndi yammemo, tidya lero, timaliza, chaka cha mawa tidzakhalanso tikukongola bajeti ina. Tikudana ndi bajeti imeneyo. Chonjezerapo, bajeti iyi opanga ndi ophunzira bwinotu, apanga bajeti ija koma aonjezera ya Malawi. Mamuna aliyense mnyumba amene amawerengera ndalama zoti za nyumba mwa mwamuna mnzake, kuti nyumba mwanga muno ndikugulira nanga ndi akazi anga zakutiko, ndinayo 10 kwacha, koma bajeti yoti ndiguleni muno ndiya 40 kwacha, ndiye 30 ndikakongola uko. Mamuna ameneyo, banja limenelo, mkazi alithawe ndi anawo kuti bambo uyu munthu sugwira. Dziko lathu lino chiyambire timakhala ndi ngongole yomakongola zochuluka, timayika bajeti yowonjezera pamene tilibe zotiyenerezerazo. Kodi zinatani nkukhala ndi bajeti ya zero deficit? Sizingatheke. Kukhala konyanyamira, kovala nsapato zagogoda kuti mudzione ngati atali. Ife ngati tingalowe mboma, tidzagwiritsa ntchito bajeti ya ndalama zimene tinazo kupewa kukongola kuti tidzabweze iyiyo itafike 14 trillion, chifukwa boma lililonse ngati lidzikhabe likudzakongola, ndiye kuti tikuphinja mibado yobwera mtsogolo. Imeneyo ndiye nkhani yoyamba imene ndabwera nayo. Yachiwiri ndiye usavage, tiyankhula motero, usavage ndi uve umene ukuchitika ku zipani za ndale. Ndimafuna ndiyankhule ndi zipani zonse zimene sizidapereke ndondomeko yake yatsopano ku National Planning Commission: Malawi Congress Party, UDF, DPP, UTM, People's Party, Malawi Freedom Party, AFORD. Simunapereke ndondomeko zanu, sizovomerezeka ndi masomphenya a 2063. Ndiye ndiyankhule nanu. Mwina nkwabwino kuti mudziwe kuti ndondomeko za boma lero zasintha. Kuli bungwe limene limafuna lidziona kuti kushashalika mukashashalikako, kodi mudzazipangadi? Chifukwa Amalawi anyonzeka ndi mabodza kwambiri. Ndiye ife chipani chathu choyamba mdziko, mbiri ya dziko lino, kukakwaniritsa ndondomeko zathu. Akuluakulu oyang'anira kumeneko amadigiri yawo kunena kuti ndondomeko izi nzotheka, ndipo zikuonadi kuti zidzatheka. Zikuyerekeza kuti dziko lathuli zipani zidzakhala zambiri. Kukoma kwache, Apurezidenti Chakwera akuchokera kuno, ine ndili ku Namibia panopa. Apurezidenti Chakwera akuchokera ku Namibia kuno, anali kumaliro, mone kuvala dali kumaliro mwakuda. Kunoko kuli boma la multiparty la democracy, ndipo kuno kuli ulemu. Musiyane ku mfundo, koma zina, maliro, matenda, kuyendetsa kwa boma, tidzimvana. Dziko la Malawi tidalandira democracy 1994, koma sitidazolowerebe zimenezi. Ndale timaona kuti ndizokolana, kugwetsana, komatu ndiye dziko limene lili ndi anthu ophunzira, atsogoleri ophunzira madigiri. Ku Namibia ndili kuno, atsogoleri awiri sanapite ngakhale standard 8, sanafike, koma democracy yawo yapamwamba kwambiri, ya ulemu, yolemekeza munthu. Ndiye mwina Achakwera lero aphunzire, chifukwa pamaliro pamene kunachitika, anamwalira mtsogoleri wa dziko lino, kudapatsidwa mpata kuti otsutsa boma ayankhulepo, ndipo anayankhula. Nimaona ngati Achakwera achite manyazi pamene, achite manyazi pamene kuti kwathu ndikukhala nawo bwanji anthu. Democracy yathu tayilowetsa usavage. Izi tikuyankhula chifukwa cha mpungwepungwe ndi nkhanza zachitika ku Lilongwe masiku awiriwa, ndipo Amalawi athu kwana 27, kati nambala iyo yokwanira, ali mzipatala ku aono avulala. Magalimoto, mudziwa dziko lathu losauka, ukapeza galimoto ndi wochitako bwino nkukuphwanyira mawindo, chilichonse. Zimenezi ife timafuna tidzudzule ngati chipani. Ife si ife ana obadwa nthawi ya democracy okha iya, tidamenyeranso kuti democracy ifike. Ena a ife tidalephera kukafika kumaliza sukulu chifukwa tidali pa ntchito mtchire la Morogoro kuti Malawi adzakhale ndi ufulu wa multiparty. Ambiri anamwalira, ena kuwatumizira bomu m'manja mukuphulika mpaka utsi m'maso, ena afe kulephera kuti dziona, ena amwalira ndi kusaona chifukwa cha bomu imeneyi kuti democracy abwere. Ndiye sitilola kuti inu zipani zimene zilipo, Malawi Congress Party, UDF, DPP, People's Party, UTM, AFORD, muwononge democracy imeneyo. Sitilola ira. Pamene ndifuna ndibwerezenso kuyankhula, sitivomera. Tikudziwa kuti mudzinena kuti ndiye mutani, muli ndi apolisi, sitingachite kanthu. Koma ife tipempha Malawi inu kuti mukaona chipani chimene chikumatha kumenya anzawo pa tsiku lovota, kachipeweni, musakachivotere. Dziko lathu tinakana kuti sitidzafunanso chipani chimodzi, tidalumbira. Ndipo apa ndimafuna ndiyankhule Malawi Congress Party. Mene multiparty amabwera, mwini wako chipani chanucho malemu Kamuzu Banda ali moyo, ndipo anavomera kuti ayipoti mwasankha, ndavomera, ndipo chipani changa chitsalabe m'parliament. Kunali a Gwanda Chakuamba kumene kumalemu, kunali John Tembo kumene kumalemu, amene amatsutsana nawo kuyendetsa boma. Lero inu a Congress Party mulibe mphamvu yoti mudzilepheretsa ndondomeko za democracy kuti ziyende. Ah, munama kunena kuti ayi, amamenyana hoka DPP. Osatengapo mwayi, osatengerapo mwayi pa choyipa. Ngati a DPP akumenyana kuchipani kwawo, ndiye inu ngati boma muonetsetse kuti apolisi anu aonetsetse kuti anthu amene wasamenyane m'malo a boma ngati ku Lilongwe, ku Capital City, chifukwa zikugwerani inu ndipo simutha kukana, chifukwa boma lili ndinu. Tamva ena akunena kuti iyayi, ndi a DPP amenewo, chifukwa mbali apita Mutharika ndi mbali anakhuma akumenyana, ndiye amene amapita kukayimako ndi agulu lina, ndiye ena akamenya anzawo. Zimenezo mudziuzana ang'onoang'ono kuti amve. Ife tikudziwa bwino kuti inu ama Congress Party, tinene kuti tiyang'ane inu a Congress Party, sang'ane a UTM. Ife a UTM alembe chikalata chawo kudzudzula mchitidwewu, songeza a Chilima ndi gulu lawo sakugwirizana nazo izi. Koma inu ama Congress Party, tikuyankhula chifukwa ndikachitatu kameneko anyamata omenya maufulu achina Bon Kalindo adali ndi zionetsero zawo. Malamulo a dziko lathuli amavomera kuti anthu akayende munsewu, bola asaononge zinthu, achite mwamtendere. Inu munakalasa pa Lilongwe Bridge ndi miyala, malegeni, chiyani, mpaka mbwe. Mungoyamika kuti, komanso musati muyamike, chifukwa tsopano mkwiyo ukukula. Simungayamike, mkwiyo ukukula. Kutsogolo kudzachitika zoopsa zimene zidzaotcha dzikoli, zimene zatipangitsa kuti tiyankhule kuti sitifuna dziko la Malawi lidzapse chifukwa cha kamtundu kang'onong'ono, kagulu kang'onong'ono, kapena boma limene silikukondedwa ndi anthu. Aya, simafuna tiyankhule zimenezi. Chachiwiri, nyamata ono amene walowa bungwe lanu lero, chipani chanuchi, Levison Munlo, mutamanga Bon Kalindo, anali ndi zionetsero zawo zopita State House. Ali kufupi ndi ku Interchange uko, munamchitanso chipongwe ndi gulu lake, apolisi kumakaponyanso ma teargas kumene kuti idali ma Congress Party. Nthawi imeneyi anakhumwa ndi apita Mutharika ali anthu amodzi. Ndi osanama lero kuti zimene zikuchitika chifukwa anakhumwa ndi a DPP akumenyana kaoka. Eya, pokhapokha mbweretse umboni oti palidi zoona kuti anatoma ndi anakhumwa kapena atoma ndi apita Mutharika. Ndiye inu ngati boma, pofuna kuonetsa dziko lapansi kuti inu mumatsata democracy, onse amene apanga zoyipa zo savages akagwira ndende. Koma ife tikudziwa kuti sizitheka, chifukwa ena a inu mumayankhula kuti a DPP amatipanga zimenezo, ndiye tikubweza. Talemba kalata maono kufunsa kunena kuti zoyipa ziwiri sitingapange chimodzi chabwino. Azungu amati "Two wrongs will never make one right." Inuyo ngati chipani choti mwabwera kuchokera kulanda boma mu chipani chimene china cha nkhanza, munene okhala akhalidwe, kwaphunzitsa anthu aja kuti democracy timatere. Mwina sindikhulupirira kuti yankhule molakwika. Ambiri inu mbiri ya ku South Africa mmayidziwa. Azungu, mabuno apha anthu ku South Africa, achina Solomon Mahlangu, a Steve Biko, Mandela, mpaka zaka 27 ku prison. Koma nthawi yoti tsopano kuyere la 40 litakwana, Mandela ananena kuti aliyense amene anachita angopepesa, tigwirane chanza, tikhululukirane. Bambo Chakwera, zimene simukuzidziwa? Bambo Chilima, zimene simukuzikumbukira? Inu Eisenhower Mkaka, simukudziwa zimenezi? Bambo Chimwendo Banda, zimene simukuzidziwa? Nchifukwa chani mukupanga njira yofuna kubweza zoyipa za DPP? Ngati a DPP anali azikwanje, anali omenya anthu, anali opona kusokoneza, kudza kumenyani police station mu Area 3, inu simwenera mubwereze zimenezo ya. Inu aphunzitseni kuti tinafuna kuti muchoke chifukwa timafuna tikhale chonchi. Koma mukayamba kuchita chimodzimodzi, ndiye funso, mmachotseranji? Chifukwa inu ankhondo, awo ankhondo, zikusiyana pati? Tiye tikhale anthu okonda dziko, timpatse multiparty tanthauzo lenileni. Ndiye ife tikudzudzula kwambiri, ndipo tipemphe apolisi, tiyankhulire ife boma anthu, ngati tingalowe mboma, polisi tidzayipititsanso ku sukulu kumene tikuti kukakhale radical reform, akasinthe kwambiri kuti mpolisi asamamvera munthu wandale, mpolisi azitsata lamulo. Dziko la South Africa ikulamula ndi chipani cha ANC, koma simudzamva kuti achipani akamenya anzawo, ndiye polisi inayimira kumbuyo chipani chakuti foti chikulamula boma. Ayi, amangommango alakwitsayo. Kumalawi kwathu kuno polisi yathu ndiyonongeka. Ndiye ndiyankhule ndi mayi Yolanda, Inspector General, mukuononga polisi. Polisi iyi si ya chipani chimodzi, polisi iyi ndi ya democracy, ya multiparty. Ndipo 1994 kunali ma reforms kuti polisi idziwe kuti iyo imayimira malamulo, osayimira munthu, osayimira chipani. Koma mchitidwe umene uja ukhala ngati kuti tikuyiwala ngati dziko. Timalandira kuti chipani cholamula ndiye polisi, chipani cholamula ndiye chuma, chipani cholamula ndiye chini mphamvu. Iyayi, mu democracy chipani cholamula chilibe mphamvu, ili ndi mphamvu ndi lamulo. Anzathu, munapita masukulu, muli mapepala okwanira, bwanji mukulephera kutsata mfundo zimenezi? Democracy ikule, imene imvi isaphedwe, chifukwa sizitheka, mautingoononga dziko lathu lomwe. Ndiye pa chifukwa ichi ndimafuna ndiyankhule kwa boma la Malawi Congress Party, makamaka President Chakwera. Mukamafika pa ground, mwina mwafika kale, mumva kuti kuli chimpwirikiti. Musalole boma lanu, chifukwa Bakili Muluzi anakana kuti boma la ine sindifuna kuti kukhetsedwe magazi, ndisadzakhale president woyamba inokhala mbiri yoyipa kuti dziko lalowa chiphokoso, lalowa nkhondo chifukwa cha ine, ayi. Ndipo president ameneyo mu South Africa so alipo, Jacob Zuma, anatera kuti andikutula pansi udindo, sitifuna South Africa alowe mmagazi chifukwa cha dzina langa. Inunso bambo Chakwera, muyankhule zimenezi mu mtima munokha mwachikumumtima kuti dziko lisalowe magazi chifukwa cha ine, chifukwa ndi mtsogoleri wa dziko. Tikudziwa kuti inu mukhoza kukhala ndi mtima wabwino, koma anyamata amene akuzungulirani, amene akuona kuti alephera okha ndi katangaleyu, akufunitsitsa kuti boma lisagwe, m'malo mwake achite chilichonse choyipa kuyipitsa dzina layo. Muonetsetse kuti inuyo nthawi ino ife tikupemphera, muyitanitse a Peter Mutharika kapena mupite kwa Peter Mutharika, mukakhale pasi kuti, "M'bale wanga, ndife akuluakulu azipani ziwirizi, vina yako ine ndi vini yanga, langa yako ine ndi langa yanga ana," kuti mukhale mtendere mdziko muno. Sitilola ife ana kapena zipani zina kuti inu akuluakulu, chipani chotsutsa cha official cha mboma ndi chipani cholamula, muononge dzikoli chifukwa choti pali mkwiyo pakati pathu. Mfundo ya namba yachitatu, kwalembedwa chikalata chimene alemba mabishopu Akatolika. Ndimalandira mameseji ambiri pa tsiku. Mameseji amene ndalandira ena akunena kuti mabishopu nawonso ndi anthu oti amalakwa kumamowa, akupereka zimimba makwalala. Mawu amene onso mayi Manja Nkhosi anayankhula 1991, adatere kuti mabishopu awa tiyaphe kuti Mulungu wawo apulumutse. Ndimafuna ndiyankhule izi: mabishopu Achikatolika sikuti iwo ngopambana kapena ndi tchalitchi chimodzi chopambana mdziko muno, koma ndi anthu oti zinthu amazionera patali, amaziyang'anira patali, ndi amathandiza kuti dziko liyende bwino. Pakati pano mabishopu, multiparty iyu nkhale tinali naye ntchire, enafe sakanatuluka, koma mawu awo adamveka kwambiri. Ndiye ine ndikupempheni inu aboma, bambo Chakwera, kuti kalata iyi musayione ngati chingamu chongotafuna ndi kutaya. Mukhale pansi, tikupempheni kuti mwayitane mabishopu onsewo, kapena mupite fo mukayitana awo pasadzayankhula, State House imaopsa fa cha asilikali. Pitani kutchalichi kwanu, mukakumane nawo kumeneko. Kalata tayimva, kodi pamene sitikumva ndi pati? Kodi pamene mukutiona tikulakwitsa mpati? Mabishopu akamasuka akakuuzeni kuti ngakhale mutaluza boma pa chisankho chikubwerachi, koma musakhale inu ambiri yoyipa. Izi ndikuyankhula chifukwa bambo Chakwera ndi mkulu wa tchalichi. Bambo Chakwera ni munthu wovala kola la Mulungu. Mabishopu sadangolemba kalatayi kudana ndi aChakwera, sadangolemba kalatayi kudana ndi chipani cha Malawi Congress Party kapena cha UTM, koma aona mmene dziko likuyendera ndi ayankhula mawu omvetsa chisoni kwambiri kuti Malawiyu akulowera ku gombe la Bagamoyo. Ena afunsa kuti, kodi Bagamoyo nchani? Bagamoyo ndi malo amene akapolo akugulidwa kuchokera ku Malawi kuno, kuchokera ku Tanzania, kuchokera ku Zanzibar, amakakumana pa gombe, amakwera sitima. Amati akafika pamene pamadzoti apa palibenso mtendere, apalibe mwayi, apa ndi ukapolo basi, watheka. Ndiye mabishopu apereka chitsanzo chimene kuti Malawi wafika tsopano penipeni, wafika poyipa. Ine ndikanakupemphani, bambo Kunkuyu, kuti osathamanga kuyankha mmene mwayankhira fo. Mufuna mutisangalatse ife a social media, musangalatse dziko, koma simukuyankha funso. Ngati boma, takhalani pansi mutaunguza. AKamuzu Banda atalandira kalata imeneja, atakhala pansi, ngakhale achina John Tembo mbali mumayikadza amene amayankhula zina, adayika nzeru monga mtsogoleri, adanena kuti, "Ndichite chiyani chachifupi? Anthu afuna referendum." Analemba kalata, amayiwerenga ndi usiku kuti referendum ndayivomera ichitika, kuti Amalawi mukasankhe nokha. Kalata yake ni amabishop. Inu kalata ya lero simungayithawe, osatheka, simungayithawe kalata imeneyi. Mverani, koma ngati simumva, ndiye kuti mukupereka mpata, chifukwa amabishop adzudzula gulu la anthu awiri: inu Amalawi ovota komanso inu oyendetsa dziko. Ndi Amalawi tonsefe tamva kuti malakwitsa mavotero. 2025 sitikalakwitsanso. Pomaliza penipeni, ndimafuna ndiyankhule mkwiyo umene uli dziko lathu lino. Dziko la Malawi ladzaza ndi mkwiyo lero. Mmalawi siokondedwa pa Malawi nzache leroli, wa chipani cha china siokonda chipani cha nzache. Tangokhala ndi mkwiyo. Ndikukayika ine ngati chipani cha muvi kuti chipani cha Malawi Congress Party, UTM ndi DPP mungabweretse, mungathetse mkwiyo umene. Sindikukhulupirira, chifukwa nonsenu muli ndi kulakwa kwanu. Ine ndimapempha kuti amatchalichi nomwenu, mipingo yonse ndi Chisilamu chomwe, muyitanitse msonkhano woti mkwiyo uwu uli m'mitima mwa Amalawi ife onse tiuchotse. Izi ndikuyankhula chifukwa mkwiyo umene uwotcha dzikoli, chifukwa kakang'ono kalikonse kangachitike tikuyikapo mkwiyo poona mmene kumene chokera ndi kumene tikulowera. Sipalibe chiyembekezo chifukwa kuli mkwiyo waukulu. Ndiye mkwiyo ungathe pa zinthu zitatu. Tiyeni tiyambe kuyankhula choonadi. Kaya nkupepesa, tipepese. Kaya nkugwadira amene tamulakwira, timugwadire. Tikatero tilumikizane ndi mawu achikhululuko pakati pathu. Tiyeni tikhululukirane. Ndiye ndikudziwa kuti a President Chakwera, bambo Peter Mutharika sangakwanitse zimenezo. Mwina tipemphe a president athu amatipati, bambo Muluzi, mulowererepo kapena kuti dziko lino tidziphonyana kundaleko, koma timvane, tikhululukirane, chifukwa ngati sitikhululukirana, dziko lupita ku moto ili. Zimenezi zimene zatibweretsa pano. Koma ndiyankhule nanu Amalawi ngati chipani, chifukwa sitikuyankhula ngati omenya maufulu, tikuyankhula ngati chipani mboma lathu. Ife ngati mungativotere, tidzapita kukamgwadire wina aliyense kuti tatiye tidzuke, tichotse mkwiyo poyankhula zimene zikutivuta mu mtimamu, potulutsa zowawa zathu, nkhawa zathu, ndi kuayitana amene akuadandaula kuti akhala, ndamverani zakunenawazi. Boma lathu lidzachita zimenezo, lidzakhala pakati ndiye kuakakamiza anthuwa amvane, akhululukirane, kuti dziko lonse lidzakhale kulachira ku matenda amene atili nawo amkwiyo. Ngati mukumva, inu azipani zinanu mungakwanitse zimenezo, zipange, chifukwa ife siti anthu a mtima oti tifo tidzapange ife tokha fati titchuke, ayi. Ngati mungazikwanitse, pangani. Dziko lathu lili ndi mkwiyo, lili pa mkwiyo ukulu, anthu kugona ndi ukali mu mtima. Kuti ukali umene uthe, ndi boma kuchitapo kanthu. Ndiye mabishopu adandaula kuti ndinu anthu amwano, ndinu anthu ochipongwe. Ndiye munthu wautero angachiritse nzake bwanji? Angachotse mkwiyo wanzake bwanji? Akolongera inu a Tonse Alliance, tatsitsani moyo, tatsitsani moyo. Yambani kumva muli mboma. Ndinu amene otsogolera umodzi, ndinu amene otsogolera kukhululukirana, ndinu amene otsogolera kupepesa. Pachifukwa ichi, amene amenyedwa kuti Lilongwe adziwike kuti ndi anthu akwana khuma, tidziwe ndi anthu achakwapita Mutharika, tidziwe ndi amene akonga chipati, tidziwe, pasakhale kubisa. Ndipo mayi Yola, musakire kumbuyo wina aliyense. Munali ndi ine, president wa chipani chimene cha Muvi Chilungamo wa Revolution, cha mphepo ya mkuntho, chosesa zonyansa, Bantu Saunders Jumah. Zikomo kwambiri. Muvi wa chilungamo wafika, wafika, wafika. Kusintha. They say a nation or a people that have got no agenda or aim will never succeed. They say any nation that has got no agenda or a vision will never know where it is going. We are here today trying to push for that agenda. As a nation, we must be able to know where we are going. Fellow citizens, traditionally, we of the revolution, Muvi wa Chilungamo, we believe in our tradition. Monire monire, mwatandalauli, muliuli, mweuli, mwachoma bwanji, mwaswera bwanji, tuzundire uli, tuzwerere uli, mwadokera tani, mosaiwa. In the diaspora, which is our 29th district, let me greet you in all the languages you speak out there. I want to say something that sometimes people say he don't have anything to do. Some people maybe in our own party may say, "No, that's too much." But I want to say, some of us, it's in our blood. We are addicted to this nation. Some of us started in 1981 when, as younger, as very small, we went out of the country to seek for freedom. So we will never find it tiresome or tiring to be here each and every time, especially when there's something wrong. Fellow citizens, here I brought three issues to discuss, or maybe four. One is the parliamentary budget that the Minister of Finance presented 3 days ago or 2 days ago on Friday. The second one is the violence that took place in the capital city yesterday, where over 27 of our people are in hospitals, the destruction of property included. The third one, it is the pastoral letter that has just been released by the Episcopal Conference of Malawi, by all bishops. These three things are what brought us here. Now, our topic is when there is blindness and when there is deafness, one will never see the death coming. Once you are blind and you are deaf, there's no way you will see your own death. And this country is driving towards that death because there's blindness, there's deafness in our ears. We don't hear or see anything. That is now driving towards death. Malawi is going to that disaster. 2 days ago, the Minister of Finance delivered a budget in the House of Parliament. The budget is now pegged at least 4, if not 5 trillion, of which. 1.4 trillion is deficit, meaning we don't have that money or will not have that money. It has now ballooned, or it has been inflated from 3 trillion last budget to now 4 point something, which is almost 5 trillion. Not because our economy has grown, but because our currency has lost value. The figures we hear now about 5 or 4 trillion don't make sense if we look at the kwacha 24 years ago. If we take the value of kwacha in 2017 to 2020, we'll find that 5 trillion or 4 trillion today is just as good as 2 trillion kwacha. Meaning the budget has not changed. What has changed are figures. Then we must know that once the figures are just the same, but the activities, the projects that government has put aside, there are many, including an increase of CDF for members of parliament from 100 million each constituency to 200 million. On the same budget that has got no value. Fellow citizens, this explains that our economy has fallen, our economy has collapsed. In an attempt to cushion the situation, Tonse Alliance government want to be a snake on one side and a sheep on the other. That's what Tonse government is doing. It wants to show this side a snake and this side a sheep. A snake in one sense, you cannot create more deficit in an economy that is falling. For 4 years, Tonse Alliance government has been running this country with high budget of deficit. And I want to remind you, and this statement was made by the Minister of Finance himself. He said, as of December 2023, our public debt was at 12.6 trillion kwacha. He said 12.5 but it's 5.6. Obviously, that's 12.6. 12 trillion and 56 billion kwacha. That's our public debt by December 2023. And today, it is February 2024. Malawians, let's sit back and look at that. How do we go back? Let's look at how much was our debt when Tonse Alliance government was coming to the government. How much was it? It was 3.16 trillion. When DPP and former President Peter Mutharika was handing over the government to Tonse Alliance government, our national debt was 3 trillion and 16 billion kwacha. But in less than 4 years, in 3 years to be precise, Tonse Alliance government has managed to borrow 9.44 trillion kwacha, adding burden, continuing handcuffing ourselves or hanging ourselves as a country. Now the Minister of Finance comes in and says the economy is now growing up, there is now improvement. Fellow citizens, the improvement of each and every household going to the kitchen. If you want to see any development or any achievement of every homestead, go into the kitchen. Check mealie, check bonya, check salt, cooking oil, tomato, onion. Then you say, there's hope in this house. But as I speak to you today, this country is in hunger. Even those that are receiving salaries, except ministers, members of parliament, civil servants on top, because them, they rely on corruption. Because even their salaries cannot do anything. If I say corruption, I'm talking about allowances that are received without conferences. Allowances that are created without traveling. That's corruption. That's how senior government officials are surviving. Otherwise, the rest of the world or the rest of the country is in Hunger. Deadly hunger, because many people are dying. We therefore call upon Malawi Congress Party leader. No. I jumped there. Let me come this side. As a new political party in a multi-party and democratic dispensation, who are not only just beneficiaries, but also builders of democracy. Because we worked, we fought for this democracy. I was there when democracy was fought. I was one of the people that distributed letters at night all over the country. When you come to work tomorrow, you'll find letters demanding multi-party democracy. So as people that are not only beneficiaries, but builders, I want to say something that we want to register our disappointment and warn the ruling party, Malawi Congress Party, to know that multi-party dispensation that was born in their absence will not be destroyed or stopped. Not, never. Multi-party democracy came to stay, no matter what. This country adopted multi-party system of democracy not out of fashion, but it was because of the deadly circumstances. Our leaders died of petrol bombs in Parirenyatwa, in Zimbabwe. Our leaders died on motor accident, cooked ones in Lusaka. Our leaders were abducted from Lusaka and killed in Zomba prison. Our leaders were arrested, Chakufwa Chihana, Bakili Muluzi. And that was not an easy fight to get this democracy. And we are not going to allow anybody, nor any political party, to muzzle, to destroy, or divert that freedom. We therefore call upon Malawi Congress Party leader, who happens to be President of the Republic, who sought to preserve and uphold and defend the Constitution, to call his party to order. President Chakwera must call Malawi Congress Party to order and make sure that democracy lives. President Chakwera is reminded that the Constitution he saw was adopted in multi-party dispensation. Therefore, he must go back to his political party and infuse into his structures the sense of democracy. Before Malawians declares his party that it will never get into government again. In this party of the revolution, Muvi Wachilungamo Revolutionary Party, we believe in the doctrine of two wrongs will never make one right. There's no way we can put two wrongs together and say it will be right. Never. Two wrongs will never make one right. Two wrongs are wrongs, and a wrong is wrong. I wanted you to understand that. Why do we say this? Some supporters of Malawi Congress Party are backing the attacks of DPP, saying because this is the nature of DPP party. Now, the question we're asking is, are you doing revenge? Are you taking revenge? That is wrong. You cannot say because DPP was violent and you want to become violent. That is not government. I'll give an example of what democracy means or what freedom means. Freedom does not mean that when you get that freedom, you must go back and revenge. Attack those that imprisoned you. Attack those that denied you that freedom. That is a time of healing and reconciliation. Let's learn something from South Africa. I want to tell you something. In South Africa, people like Steve Biko were killed. Solomon Mahlangu were killed. And a lot more. They were killed. Nelson Mandela was jailed, beaten in cells. But when democracy came, Nelson Mandela shook hands with each and everyone who challenged him and said, we wanted freedom. And when we start beating you or punishing you, then we are chaining ourselves again. What we need is freedom. Now I want to understand why is Malawi Congress Party repeating the mistakes and sins of DPP. And then they are enjoying it. When you're in the government, your duty is to heal the wounds. Reconcile the people, bring peace among the people. That's the duty of the government. Tonse Alliance government, led by Malawi Congress Party, was supposed to preach unity in democracy and unity of purpose. Unity in democracy and unity of purpose. What is unity in democracy? I am in Namibia today, and it was luck that President Chakwera was here. We were all at the funeral of the president of this country. And I'm sure President Chakwera learned something today, because the whole procession of the funeral, the leader of opposition was there. And he was given space to speak. Not given time frame, but given time to speak. And he was shoulder to shoulder with the president of the country, shoulder to shoulder of ministers, shoulder to shoulder of founding presidents, shoulder to shoulder of former presidents. I was looking at President Chakwera whether he saw that, so that he can learn. Our country needs that. There's no way you can hold a meeting and former President Peter Mutharika is not there. Former President Bakili Muluzi is not there. But you are in the government. That is wrong. So, let me hope President will learn something today. And maybe he can practice at home. Today, Sunday, the 25th February, the largest religious church in the country issued a pastoral letter titled The Sad Story of Malawi. This has been done on the Lenten season, when this church holds special prayers. In this letter, the bishops are placing blame on Malawians for making bad choices on the way we vote. On the other hand, the church are accusing Tonse Alliance government and its leaders for bringing this nation and people into the dungeons of hopelessness and death traps. These bishops also lamented on the arrogance of the government not to heed advice and failure to address people's grievances. I want to agree with them. As a party, we agree with the church organization, with the pastorate. According to the bishops, which is everyone's knowledge, is that everybody knows that this country is going nowhere. According to the bishop, they said we are heading towards Bagamoyo Bay. Bagamoyo Bay is a place where slaves then from Nyasaland, Zanzibar and Tanganyika were shipped to America or India or Saudi Arabia there. They said everybody who could be taken from Malawi, Mozambique, Tanzania, Tanganyika, Zanzibar, once you reach that bay, you should know that that's the end of life. And this pastoral letter refers Bagamoyo Bay as the circumstance or the situation that we are in this country. And that's very bad. That's very bad. Why? Because the bishops say they don't see any Canaan in the horizon or any smell of the promised land, which is in agreement with everybody, including us in the revolution. As a new political party with revolutionary ideas, born out of the philosophy of utopianism into mindset change, we have realized that this country is very angry, this country is furious, and we have also realized that there is too much anguish in the hearts of Malawians. And this is dangerous because we can even see that even God himself is angry. Why? Ever since President Chakwera came into power, it is disaster after disaster. Natural disasters after natural disasters. We'll talk about tragedies like floods, cyclones, COVID, cholera, dry spells, bad politics, and corruption. One can see that even God himself is angry. No time where there was kind of peace. There was no semblance of peace. One will wonder that there is too much anger in our hearts. This country, more than ever before, needs healing. But we cannot heal or reconcile with the same people that created and brought these problems. That's the problem. Because you can't go to a person who brought the trouble and say you must find a solution. It's going to be difficult. The people that we hoped could bring reconciliation and national healing were President Chakwera and the former President Peter Mutharika. But if you look at the circumstances that happened in Lilongwe yesterday, there's no way President Peter Mutharika will come and say, "Let me talk to President Chakwera." It can't be. Because there's no heart of reconciliation. President Chakwera being the doer who is doing all this mess, there's no way he can say, "I'm going to former President Peter Mutharika for us to talk." There's nothing to talk. Which is the reason why we call upon Malawians in the next election that we need to look for new blood, fresh ideas, new people in the government so that they can be a bridge to invite former President Peter Mutharika, invite former President Chakwera, invite former President Peter Bakili Muluzi, invite former President Joyce Banda and say, "Can we reconcile and heal our wounds?" That can be done by new blood, and there's no one else other than the revolutionaries. That one you know. As it stands, none of the existing players can advocate for unity. None of the existing players can advocate for truth, for healing. No one can advocate for reconciliation. Why? Because the seeds they planted cannot be uprooted by themselves. It needs someone new, someone with strength, someone fresh to come and uproot all the seeds of distortion and bring in healing. Then we can reconcile as a nation. I want to say this. DPP failed to unite the country. Instead, they promoted tribalism. They promoted nepotism. And up to date, they have not stand or stood up and apologized to the country. We're heading for reconciliation, up to now. And the Malawi Congress Party, including Tonse Alliance government, they cannot stand up for healing or reconciliation because they have completely failed to unite the country. Instead, they are copying and pasting the mentality of Malawians that we outdo or outdid in 2020. Whatever DPP was doing, that's what Malawi Congress Party has copied. They are doing the same. This is why I'm saying there's anger in the hearts of Malawians. In Malawi Congress Party or in Tonse Alliance, there's too much arrogance, as per the pastoral letter. All of us agree that. There's deafness, they don't hear. There's pompous, they feel that they are on top. There's tribalism, they have taken everything for themselves. There's regionalism, they say Central Region is the only one that is on top. And there's stinking corruption. So such government, such leaders cannot reconcile. Such people cannot heal the nation. We of the Muvi Revolutionary Party agree with the pastoral letter of Catholic Church that Malawi has indeed reached Bagamoyo Bay. This is the end of any other future. Fellow citizens, let us get advantage. Let us take a chance there. We know that this country has reached Bagamoyo Bay. It's up to us to continue moving the Bagamoyo Way or move back. Now it's time as a country, it's time we start secret meetings. It's time we start church corridor meetings, home meetings, planning what are we going to do in the next elections. That's the only way. But this country needs national healing. This country needs treatment, and this country needs national reconciliation. But it will never come if we don't hold those meetings. Because this time we need to look around, outside the box. Who will liberate this nation? Who will heal this country? And who is going to develop this country economically? You are with me, Bantu Saunders Jumah, President and Commander-in-Chief of the Revolution in Muvi Wachilungamo. Have a great day, and may God bless this nation, bless all Malawians, and have hope that one day we will cross from this bay. of Bagamoyo to the promised land. Thank you very much.